Miɗo yetta waɗuɗon e mofte Nulaaɗo Allaahu, hamdinɗo lan lamuru Alla e naayo Allaahu. Waɗanan salaatu e o giɗo maa yo Allaahu, salaamu maaɗa ko lintaa kalgu Allaahu. Hino haala fii faatagol ɓurnaaɗo Allaahu, Muhammadu mo Ceerno Saadu Ludaajo Allaahu. Tuma neldanoo nasuru Alla yiɗaaɗo Allaahu, e uddital yimɓe nootii diina Allaahu. Non anndiraa jaati o ɓurnaaɗo Allaahu, e hewde en sinanaade jiyaaɓe Allaahu. Tuma ɓattinoo jaati ɓurɗo tageefo Allaahu, fii nootagol amma laakira saare Allaahu. O ɓooyi 18 ñalɗi Allaahu, e tenen o wasiyii tageefo yo ɗofto Allaahu. O maaki min hewtanii lan caate Allaahu, ɗe tultataa wakkile ka diina Allaahu. Nde Bilaali arnoo o noddini subaa Allaahu, o waɗi yo salmini ka ɓurɗo tageefo Allaahu. Tun Faatumata maaki hande Nulaaɗo Allaahu, no e haaju o juurnugol loowa gutu Allaahu. Nde Nulaaɗo gelinoo o maaki, on tanii salliijo Allaahu. Nde o naatunoo Nulaaɗo maaki, yaltu wi'aa mo mi waawataa hande ko mi nanngaaɗo Allaahu. Yaa yeetoɗaa Abuubakar Siddiiqi juulinan. Mi waawataa hande juulnude subaa Allaahu. Bilaali fesi ronditii sookeeje ɗen ɗiɗi non sentii ka juulirde maaki Nulaaɗo Allaahu. Yaa juulnu en hande yaa Siddiiqu Allaahu. Ɓe waawataa hande haaci jiyaaɓe Allaahu. Nde Nelaaɗo gelinoo no haaca jiyaaɓe Allaahu, o maakini e Faatumata taw ko wulli jiyaaɓe Allaahu. O maaki ko Bilaali maaki on ronku juulude han. Si wonaa ɓe tinu on ɓe fukkay subaa Allaahu. Ɓurnaaɗo maaki noddu Aliyu o giɗo an e Abdullaahi aranammi yo jiyaaɓe Allaahu. Nulaaɗo tuugii e ɓen o seenii o juulidi ɗon. Darɗe ɗiɗi juutinaali Nulaaɗo Allaahu. O fewtiti ɓe o maaki julɓe heɗee mi waynike on yaagol ka laakira miɗo nootaade Allah. Ko onon yota kamɓe diina Madiina Allaahu. Mi waynike on nodditii lan han ka Allaahu. Ko hande woni sakkitiinde Nulaaɗo Allaahu. Nde tindete min mi hewtii min ka Allaahu. Wota welsinde dumune Alqur'aana Allaahu, en tintoyay ñande boowal saami Allaahu. Ko hande hootay mi laakira saare Allaahu. Mi lontinii Buubakar wagutuuji Allaahu. Tuma Alla wi'unoo yo malakal mawti juuroyo non o yiɗaaɗo ɓurnaaɗo e kala e jiyaaɓe Allaahu. Yo a suurano mo suura moƴƴo o ɓeyditoo newagol. Hara nokku hulataa e makko o Nulaaɗo Allaahu. O jippodi e malaa'ikaaɓe labaaɓe jalbuɓe salɓe maaki kisiyee e maayo Nulaaɗo Allaahu. E yimɓe bele bon Nulaaɗo Allaahu. Ɗon Faatumata yalti maaki Nulaaɗo Allaahu. No sokoliri jaati ma ñawinii ma Allaahu. O noddi ɗi mum mi jaabii konngol tataɓol ɗum timmini ɓanndu an wayliidu Allaahu. Ɓurnaaɗo maaki a anndaa on yo ɓinngel an. On yirbinay aduna wurna genaale Allaahu. Taƴoowo saawuuji sennda ko hawti Allaahu. Ɗum ko mayde nden. Nde hewti haray ko non woniri. O yirbinay aduna wurna genaale Allaahu. O wonɗinay ɓiɓɓe heynina rewɓe Allaahu. Senndayɗo jawle hara fagginooɓe yahi ka genaale Allaahu. Senndayɗo neene e ɓiɗɗo e neene gooto mun e baaba gooto ɓe naɓora fow mun ka genaale Allaahu. Ɓurnaaɗo on salmini mo maaki ɓurɗo tageefo Allaahu. E ar non hande ko yamir ma Allaahu. Yaa yaltinaa ruuhu an natta ka Allaahu. O inni si a duŋike ko ɗum yamirimmi Allaahu. Yaa yaltinaa ruuhu an natta ka Allaahu. O inni si a duŋike ɗum yamirimmi Allaahu. Mi suusataa gacce hakkunde maa e Allaahu. E ko honto goy accuɗaa Jibiriilu o giɗo an mo mi woowondirnoo mi wondi e aduna Allaahu. Sehilaajo an addanay ɗon waayu Joomi an. Himo ɓaawo ɗii tatteeli ɗii kammuuli Allaahu. Hino jeeja mo malaa'ikaaɓe labaaɓe jalbuɓe sal. Ɓe maaki, kisiyee e maayo Nulaaɗo Allaahu. E yimɓe bele bon Nulaaɗo Allaahu. O wi'i, ruuhuuji laakira fow no heɓulani ma, hiɗi jaɓɓo ma sanna teddina yettu Allaahu. Malaa'ikaaɓe waɗi saffeeji fii jaɓɓagol ma Nulaaɗo Allaahu. O maaki, miɗo yetti ɗum. Kono ittu sunnu an fii mufte an ɗen ko marani ɗe janngo Allaahu. O inni, toro tun ko yiɗuɗaa jooma rokke ka bii ko faalaɗaa woo o okkete tun ka Allaahu. O maaki, awa, wewlinan si mi yalta aduna ka bii, on lontinay ɓaawo an ka diina Allaahu. O wi'i mo, e ko hombo waawata ndaarugol wano ma'a tuma woogondirtaa e malakal mawti Allaahu? Hombo waawi ma ndaarde ma hande yo yiɗaaɗo Allaahu? Hiɗa fokkiti seenagol ka yenaande Allaahu. Tuma ruuhu arnoo ka wuddu Nulaaɗo Allaahu, o maaki, e ko haadiri wa ndee mayde Allaahu? Malaa'ikaaɓe suɓaaɓe Allaahu fow haaci, yaltini ruuhu Nulaaɗo Allaahu. Ɓeynguure fow, yimɓe e jinna, ko wano non, fow haaci. Kulli nafsin jaa'iqatul mawti. En fow en meeɗay mayde. Kala jon wonkii meeɗay mayde. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Awa, haray on accay hakke. Ɓeydi yeru ɗum ɗo. Jaaraama. Jooma gande. Jaaraama. Haray no geli. Kono haray firtaneede nden kadi e woɓɓe goo hara no faamira moƴƴa. Ko ɗum waɗi si saykuuɓe ɓen waɗi si fawno ɗum. Woɓɓe haray na fow janngi, faami, si fawno ɗum. Kono jannguɓe ɓen, hono hadiisaaji ɗin, woɓɓe ɓen fow haray ɓe faami si fawno. Nelaaɗo woni no haano ɓe sentori nokku. Allah yoɓu en moƴƴere makko nde. Toriki Allah e ballal.